Lamsogo salsatini Kokborok koktwma, ang norok logi tongo Rimesh Debbarma. Tinini Kokborok koktwma rok wngkha. Bisi dokni ul ulono Rajya Sabhani chongmari wngkha, tini bo Rajya Sabhani chongmari chengwi rwjakha. Bisi dokni ul ulono Rajya Sabhani chongmari khlaijago. Chongmari bo Tripurani bagwi kaisa achukthai tongo, achukthaini bagwi bataikha haphango tongnai bodolni eba haste BJP ni kasko Doctor Manik Saha tei kebengnai bodolni adong haikhe MLA Bandulal Saha. Asol hasteni montri okra Biplab Kumar Deb tei kebengnai bodolni adong Manik Sarkar bo vote riphaikha. Bisi dokni ul ulono Rajya Sabhani chongmari khlaijago. Chongmari bo Tripurani bagwi kaisa achukthai tongo. Achukthaini bagwi bataikha haphango tongnai bodolni eba haste BJP ni kasko Doctor Manik Saha tei kebengnai bodolni adong haikhe MLA Bandulal Saha. Asole koktwma thumnai bwskango phai Pradesh BJP kasko eba haste Rajya Sabha chongmari batainai Doctor Manik Saha 100% kwplai wngnai chongmari o hinwi kok sakha. Abono kwrwi bo a salo bo sakha Rajya Sabhani adong chongjakmani ulni simino ha kotorni montri bokhorok Narendra Modi tei hasteni montri okrani phunukjak lamao himwi borokrokni bagwi samung khlainai hinwi kok rikha. Tei babisa phaising kebengnai bodolni batainai Bandulal Saha kwplai wngmano twi mungsa khuk khengliya. Bo sakha, democracy ni bisingtwino chongmari wngnai, aboni yagulono saimanai sabo kwplai wngnai, sabo chennai. বিজেপি হলো যে 6 বছর পর পর রাজ্যসভার জন্য আমাদের ত্রিপুরা থেকে একটি আসনেই ভোট হয়। এবার সেটা হচ্ছে। পার্টির তরফ থেকে আমাকে প্রার্থী করা হয়েছে। আমাদের 15 জন এমএলএ আছে, এই ভোট আমাদের নিশ্চিত। আর opponent party, ruling party, তাদের প্রার্থী দিয়েছে। এটা অনেকটাই ওপেন সিক্রেট যে যার যার দলের প্রার্থীকে ভোট দেবে, সেভাবেই বিকাল 5টায় গণনা হলে পরে তার রেজাল্ট বেরোবে। তো গণতান্ত্রিক প্রক্রিয়ায় ভোটে অংশগ্রহণ করা, সেই প্রক্রিয়ায় আমরা সবসময় অংশগ্রহণ করি, এইবারও তাই করছি। আচ্ছা, অন্যান্য পার্টি যারা রয়েছে, আইপিএফটি, বিজেপি, তাদের কাছে কি আপনি ভোট চেয়েছেন ভোট দেওয়ার জন্য? এটা রাজ্যসভার ক্ষেত্রে এটা চাওয়াটা চলে না, কারণ যার নিয়ম কানুন আছে, এখানে পলিটিক্যাল পার্টির এজেন্ট ভিতরে থাকে, তাকে দেখাতে হয় কোথায় ভোট দিয়েছে, হুইপ জারি করা হয়। তো স্বাভাবিক কারণে গণনার পরে কোনো কারণে ভোট বাতিল টাতিল হলে একরকম, আর যদি কেউ অসুস্থ ইত্যাদি কারণে না আসে তাহলে সংখ্যা কম হতে পারে, আর নইলে পরে রেজাল্ট 41 15 এরকমই হবে ধরে নেওয়া যেতে পারে। ক্রস ভোটিং হওয়ার সম্ভাবনা আছে? ক্রস ভোটিংয়ের সম্ভাবনা নিয়ে তো আমি চর্চা করি নাই, কারণ আমি যে ধরনের পার্টি করি, আমরা সেভাবে শৃঙ্খলাবদ্ধ, অনুগতভাবে আমরা করি। এখন তাদের মধ্যে কী হবে সেটা আমি স্পেকুলেট করব না। তো আমি প্রক্রিয়াটা বললাম যে হুইপ জারি করা হয় এবং একজন করে agent, authorised agent বসে আছে সেখানে পার্টির পক্ষে, তাকে দেখাতে হয়, বিফোর ড্রপিং তাকে দেখাতে হয়। জয় নিয়ে কি বলবেন? জয় নিয়ে তো কোনো রকম বক্তব্য রাখার কথা না, এটা সন্ধ্যা 6টার সময় জানা যাবে কে জিতল। না, সংখ্যাতত্ত্বের বিচারে তো শাসক দলের পাল্লা ভারী। হ্যাঁ। সে বিষয় নিয়ে কি বলবেন? সেই বিষয় নিয়ে আমার কিছু বলার নেই, ভোট আমরা পাবো। Thank you. Thank you. না, আমি অত্যন্ত আনন্দিত যে ভারতীয় জনতা পার্টির প্রথমবার রাজ্যসভার কোনো সদস্য হতে যাচ্ছে এবং এর জন্য আমি আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির কেন্দ্রীয় নেতৃত্বকে ধন্যবাদ জানাচ্ছি। এবং আমাদের এখানে অ্যালায়েন্স পার্টনারও আছে আইপিএফটি, ওনাদের যারা সদস্য আছেন বিধানসভায়, ওনাদেরকেও আমি ধন্যবাদ জানাচ্ছি। আমাদের যারা বিধায়ক বিধায়িকারা আছেন আমাদের পার্টির, তাদেরকেও আমি ধন্যবাদ জানাচ্ছি। ওনারা সবাই মিলেই আমাকে সমর্থন জানিয়েছেন। গতকালও মিটিং হয়েছে, সেখানেও ওনারা আমার সমর্থন জানিয়েছেন। তো জয় সম্পর্কে তো আমি নিশ্চিত, সংখ্যাধিক্য যদি আপনারা দেখেন, সংখ্যাধিক্যের দিক দিয়েও আমাদের জয় নিশ্চিত। তো যে বিষয়টা আমার কাছে, রাজ্যসভার এমপি হব, সেটা তো নিশ্চয়ই একটা গর্বের বিষয়, কিন্তু তার চাইতেও গর্বের বিষয় যেটা, সেটা হচ্ছে ভারতীয় জনতা পার্টি প্রথমবার রাজ্যসভার সদস্য হতে যাচ্ছে এবং সেটা একটা ইতিহাস হচ্ছে এবং সাধারণ মানুষের জন্য কাজ করার একটা সুযোগ এসছে। যে যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি যে চিন্তাভাবনা করেন এবং আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীও যে কথাটা গতকালও বলেছেন যে সাধারণ মানুষের কথা যেন চিন্তা আমরা করি, সেইভাবে আমরা কাজ করব। সবাইকে নিয়েই সব ডিসিশন হবে। আমার তরফ থেকে যেখানে দিল্লির থেকে কিছু আনা বা দিল্লির গোচরে আনা, সাধারণ মানুষের এখানে যেসব সমস্যা, সেই সমস্যাগুলোর যাতে সমাধান হয়, সে নিশ্চয়ই আমি করব। এবং আমার মনে হয় যে আগামী দিনে আমাদের ভালোই হবে ত্রিপুরার জন্য। ক্রস ভোটিং হতে পারে কিছু কি? ক্রস ভোটিং নিয়ে কি কোনো কিছু? না, সেই রকম তো আমার চিন্তা ভাবনা নেই। এখন তো বিজেপি তো 33 জন বিধায়ক রয়েছে, প্লাস আইপিএফটি রয়েছে, আর সকলের নিশ্চিত আপনি? আশা করছি আমি সবাই দেবে, কারণ হুইপও দেওয়া আছে, সমস্যা নেই। বিরোধী যারা রয়েছে তাদের কাছে কি আপনি ভোট প্রার্থনা করেছেন? আমি তো সেদিন বলেছিলাম, তো নিশ্চয়ই করা উচিত বিবেক ভোট দেওয়ার জন্য। সেটা তো সেদিন আমি বলেছিলাম, প্রথমবার যেদিন আমি এখানে নমিনেশন সাবমিট করি, সেদিন আমি বলেছিলাম, বলতে হয় তাই বললাম। বাকি তো ওদেরও একটা, ওরা একটা পার্টি, ওরা ওদেরটা বুঝবে। জয় নিয়ে? জয় নিয়ে তো 100% আমি নিশ্চিত। তা আপনারাও জানেন সেটা। তো এর মধ্যে আমার মনে হয় আর, মানে, সেকেন্ড আর কোনো চিন্তা না করাটাই উচিত। Thank you. Chongmari sampai phairwrwk bodol yakarlaimani aswkno nukjagwi tongo. Obo hai kheno tini sangrong salo Gorjia amchaio BJP IPFT bodol yakarwi Tipra Mothani bana romphaikha kwbangma voter rokno. Greater Tipraland swnamnani bagwi bubagrani kobongmung bai twrwk twrwk kwbangmano kubuni juda juda bodol yakarwi Tipra Mothani bana romphai tongo. Abo hai kheno tini sangrong salobo Gorjia amchaio IPFT BJP bodol yakarwi khung thamra dok nukhungni khorok sai chuku borok Tipra Mothao hapaikha. Tabuk saimankha BJP tangwi Tiprasarokni bagwi mungsa samung khlai manya. Khaina thangkhe bobo hai lamao busu achai, aboni bagwino a busuno lai maya wngwi Tipra Mothani thansani mario phaikha. Borokno lamsogwi naharkha TTAADC haphangni Deputy CM Animesh Debbarmano kwrwi kubuni adongrok. Bubagrani bisingtwi TTAADC ni kwtal haste swnamnai. Bubagrani bisingtwi kwtal rajya swnamnai. Bubagra! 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 Hambai. BJP IPFT yakarwi phainairok chwng kha kuphur bai lamsogo. BJP IPFT yakarwi phainairok chwng kha kuphur bai lamsogo. Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland swnamnai. Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland. Matabari constituency o bwsajak Gorjio. Tini oro chini thani je list khlaikha, Purbo Gorji ni theke Romoni Tripura, Ramkrishna Noatia, Satyamoni Noatia, Debojit Noatia ni netritwe BJP ni Pristha Pramukh oro khoroknwi tongo. Romoni Tripura bo BJP ni Pristha Pramukh, Ramkrishna Noatia bo BJP ni Pristha Pramukh. Satyamoni Noatia bo khe BJP Kisan Morcha ni President, Debojit Noatia khe IPFT Gorji Regional Committee Atisa ni President. BJP IPFT borokni netritwe 296 families ni 967 voters oro join khlaikha. Purbo Mok Uskiri ni ADC village rok wngkha na omo. Oro Prohlad Reang ni netritwe Bhuglati Reang BJP Mohila Morcha ni bo member, BJP ni theke choi family 25 voter join khlaikha. Uttor Kalabon Gram Panchayat ni theke Pochendro Murasing ni netritwe, Pochondo, acha, Pochondo Murasing ni netritwe, kintu omo Pochendro no sigano je sinai. Ang thing porikha kintu Pochondo, ha? Pochondo Murasing ni netritwe char family, 17 voter, bobo BJP ni no. Tarpore Shanti Ranjan Murasing dui voter, Prashanto Murasing panch voter, Ajoy Murasing char voter, total 306 families ni 1009 voters tini BJP, IPFT, juda juda bodol ni voter rok oro join khaikha. Belai hambai. Tamoni bagwi BJP no yakarwi nai lama tini Bubagrani naharmung khe thansa. jotono ma tongnai 2023 porjonto jotono thansa mangnai abo hai khe kaisa message rwjak kha Tipra Mothani sengkrak Maharaja Pradyot Kishore Bahadur Debbarma boni netritwo bai chwng hamjagwino tini chwng Roman bo kaisa district tongo, tai booth committee ni bo kaisa member tongmani, ang bo kaisa Krishna Prabhu tongmani, bo kotorma khe kisa president ni kok rok. Chini chwng Khumulwngo thangwi puila chini district president Ashraf Reang bai malaikha, malaimani pore chwng Hambai. Kebo bwthang yawi. Borok bai chwng malaikha, malaini sinilaini chwng 963 voter chwng tini join khaikha, BJP, IPFT, CPM yakarwi. Abo hai bo BJP o emon ekta position tongo, samung khaiyani borokni ekdom chwng chalaiya, abono tamoni bagwi hwnkhe borokno chwng sohojogita khaimaya, chwng BJP o tongmani. Hwnkhe chwng buino wok loan, tok loan rwnai hinwi chini kaisa BJP ni hwnkhe booth president hinwi tongo. Borok tamo khai chwngno kagoj potro joto narwgo ba jebo khai, hai khe buino chwng rwi maya wngo. Hwnkhe bui bai chwng hwnjago je chini kungbarani bagwi samung tangnai hwnkhe BJP rok norok tamoni bagwi chwngno rwi maya o. Abo khe salaio, abo wngwi chwng amo salaio, chwng haini bagwi chwng thansa o phaikha, chwng dophani bagwi samung tangnai hinwi. Nini mung khai? Sottomani Noatia. Tini Khowai Hangkhor Teliamura Twimodhu ADC village o kwtal sub zonal phiyogwi rikha TTAADC haphangni CEM Purno Chandra Jamatia. Tini sangrong salo Khowai Hangkhor Teliamura Twimodhu ADC village o kwtal sub zonal haphangno phiyogwi rijakha. Kwtal haphangno phiyogwi riphaikha TTAADC haphangni CEM Purno Chandra Jamatia. Bono karwibo logi manjakha EM Komol Koloi tei Tipra Mothani adong Ranjit Debbarmano karwi amchaini Tipra Mothani kubuni adongrok. Phita rasawi a salni kwtal sub zonal haphangno phiyogwi rikha CEM Purno Chandra Jamatia. Aboni yagulo kokno thangthani hamkraini samung bwtang, hai khe hamkraini samung bwtang bobo hai khe khlaijagwi tong, abono khuk khengkha. Hamjak phaikha. Special inauguration ni panda o kisa kok kwcharo no, chwng omo bai total 12 ta sub zonal kwtal chwng khuloknani bagwi decision nakha, tei tinta zonal chwng khulokmani already khulok pai ha tinta zonal. Nini Sipaijala kaisa office thik wngya kho, to phano chwng separate khai rwla ha. Aro west ni o no duita office apatoto cholai tongo. Hingkhe chwng naibo jonogon ni lukurok ni nok gana o chini office no bahai khe sokrwi mano. Tani khe chwng nukha kwrwngma bosor wngwi chini ADC je sason khai thangnai rok porikathamo goto babe bahai khe khainani na bono khai kwlangliya, chwng samung tangthani o kwbangma somosya tongo. Nini suppose roni tabok oro Twimodhu ni sub zonal agi tongo Mungia kami, yang Parli Duski. Hingke bwswk hachalo thangwi communication khainani nang. Jekunu scheme wngkha hingke khobor se maya. Government ni kwbangma scheme rok jora jora o siya khe lai thangbai. Chini lukurok sai se maya je omo hai facility tongo manai, omo hai sai se maya. Hingke chwng nok gana o bono kosokrwi rwni chwng chesta khai tongo. Jeta CPM rok ni nangmani. Chwng bwskango teibo sub zonal khaknai, chikon chikon khe teisa khainai. Tani hingke chwng central ni je tabok guideline tongo, Niti Ayog ni fund wngthung, 15 Finance Commission wngthung, number bai se rang phaio. Village committee bo chwng chikon chikon khainani nango, sub zonal bo chwng chikon chikon khainani nango. Tani khe sub zonal wngthung, village committee wngthung, village committee o population no naiwi rwya borok. Je tabok 15 Finance Commission 15 lakh, 14 lakh wng hai rwi tongmani, bo number no naiwi si rwo. Hingke chwng o scope no nawani nango. Jeta chwng ADC village committee o kaisa o 3000 takni je provision, 3000 ni besi population wngkha hingke bono khagwi mano. Hingke 3000 laijak population kwbangma tongo tak chini ADC village o. Hingke bo haino naitugwi chwng teisa kha hingke jeta tabuk 14 lakh 15 lakh rang mamani kaini jaga sok phainai 15 15 hingke 30 lakh chini rang sok phainai. Hingke oroni o office ni samung tangnai rok bo haino borokni area chikonwi thangnai samung tang tongnai. Tak Khowai ni JDO bo oro amchaio jodi sub JDO kwrwi hingke yang naikani khainani bagwi guri phainani onek problem wngo. Hani bagwi chwng naio chini ADC haphang chwng phaimani 25 sapta ni bisingo no chwng omo decision nakha 12 ta sub zonal, tinta zonal office khuloknani bagwi. Hingke aroni bisingo almost 50% chwng office inauguration khaiha. Tabok bwskang mas ni bisingno joto office, tabok sub zonal office 10 ta kwtal chengjaknai, ek loge no chengjaknai. Chengnani bagwi chwng preparation nai tongo, including Twimodu, Mungiakami duljaknai. Hingke omo hai khe zonal office bo chwng tinta zonal office kwtal building tangnai. Bwskang mane within 1 month ni bisingo no samung chengjaknai. Hingke chini ADC ni samung, chini achievement bo chwng phunuknai, 1 year complete wngnai tabok 20 tarik April o hingke no. Aphuru chwng chini achievement chwng ek bosoro twma twma khaimankha. Hoito jonogonni individual khe masa masa khe benefit wngya phano wngmano. Chwng chini ADC porikathamo goto babe bahai khe lukurokno seba khaimanai, boni yapri chwng sewi tongo. 37 bosor ADC kai thangmani o chwng chakri nathani hinkhe tabok problem ma tongo. Nini RR swnamjak se kwrwi. Je ADC o chakri khai tongna officer rok jotono sai mano chini ADC ni RR kwrwi. Hingke chwng RR bo swnai tongo. Tei chini tax nini oroni bolongni wa, miya, nini haching balu je twlang thango. Chwng tax collection khainani bagwi kuno provision swnajak kwrwi, rule swnajak kwrwi. Othocho chini Sixth Schedule o provision tongo, chwng omono kasui mano, chwng omono tax nai mano. Chwng tini state government ni thani rang sankhe simi si, borokni share of taxes simi si chwng mawi tongo. Tei alada tabok bazar o license romani, nini auction romani, bahai rok tuk tak rang phaio, forest o kisa phaio, nini Khumulwng Park o kisa phaio, a phalthani o kisa commission mao. Omo hai simi si chini ADC ni tax. Hingke chwng ADC ni kuno tax kwrwi ni bangwi rang bo kwrwi wng thango. Hingke bono bo chwng tabok rules nawi tongo, bahai khe taxes collect khainai. Karon tax collect khaimaya hinkhe government chole manya. Dini din tamo sinai chini nangmani manwi bari tongo. Chwng o jaga o chini ADC ni hoite rang short wngrwk wngrwk sing paio. Chini budget ni provision bo haino belai hamya, condition hamya. Chwng state government bai bo haino eto bosor je deprive khaijak phaimani tabok bo deprive cholai ni tongkho. 37 bosor including seven schedule ni je rang mathai bosoro kisa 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 khe mathai khe prai 564 crore rang mathai. Bosoro simi borok taklai bosor ni bad do hangkhe 23 do. Taklai bosor ni 130 koti taka tabok bo chwng rang maya kho. Omo hai khe bosor brwngno pending khaijak te, khaijak te, khaijak te, chwng pending mang se wngwi tongo. Hani bagwi se chini movement kwtal ma phaio, chwng je ta Greater Tipraland no movement ma khaimani, boni bang se chwng ma khaio. O Sixth Schedule ni provision bai jeta rajyo sarkar chwngno thung omoni provision mutabek roi tongkha hinkhe chini Tiprasa amchaio chwng development khaima kha hinkhe chwng sikha bebosta kaham khaima kha hinkhe omo hai se achaiya wngkha. Tini chini ADC amchaio 1633 ta school tongo, primary school, nini Dolai North hinkhe senior basic school. Teacher kwrwi mangsi, maximum jagao teacher kwrwi. O amchaio bo haino oro 10 ta ADC village ni amchaio bo nai naidi teacher ni condition belai hamya. Je omo hai kheno sak hamni bebosta bo haino. Chwngno health department kaitham hospital si rwo. Nini Kherengbar, Sikaribari, yang twi kormo. Kaitham si rwo. Hingke chwng o phan bo kwrwi. Thik bahai khe forest department, forest department bo jaga hingke kaisa, office hingke kainwi. Hingke omo hai khe department by department samung tangkhoya, jemon chini JDU tei si sai thangkha Chief Minister Rubber Mission ni prokolpo kwbangma jagao dorbar wnglaikha. Hwnkhe chini tabok jehetu sub zonal kwtal wngkha, nok proposal laidi, je nini borokno nirok selection khailaidi, without sub zonal ni approval bono samung ta tangrwlaidi. Tani hwnkhe thangnai bosoro Rubber Mission, Chief Minister Rubber Mission ni chwngno 1000, 1000 khe rwo, proti mane 5000 hectare total, hwnkhe bosoro bono panchta bosorni bagwi rwjago. Hwnkhe ulo khe komeroi se rwjak phiha, total 2500 hectare sing paise. Hwnkhe aroni bising zone wise bagwi rwjago. Kwbangma zone o no samung cholailiya, aroni bising Gomti South o jotoni sai problem wngkukha. BAC ni thani approval mananai rok hinha borokni approval phaiha chini borok rok hwnmani. Ponchayat ni samung bwtangno twi amchaini lukurok habonok tala warilaikha. Ponchayat ni samung tangnairok amchaini lukurok kok samani bisingtwi samung tangya tala warilaikha. Amchaini lukurok tini sangrong sal damsi hai tamo jorao patimung Jolaibari RD block bai khopjak Salsibai Hissora ponchayat o. Amchaini lukurokni sanmung ponchayat ni samung tangnairok gosina soya borokni sanmungrokno. Aboni bagwino Salsibai Hissora amchaini lukurok habonok tala rilaikha. Borokni sanmung wngkha rega map ni bagwi khorok sitham borok amjokmung rikha, aboni bisingo khoroknwi select wngkha. Ponchayat ni samung tangnairok swkangni simino samani rega map ni bagwi achukna hinkhe madhyamik pass tei rega card o mung tongna nangnai tei job card o samung khaijak wngna nangnai, sal basi kana nangnai tei TRL group o bo mung tongna nangnai hinwi samani. Phiyaba tabuk je rok khoroknwi select wngkha, borokni nangmani mungsa phano kwrwi. Mungsa nangmani kwrwi twi se bahai khe borok mankha, abono swngmung tisakha, haini bagwino jorilaikha lukurok tei tala rilaikha. Yagulo block o sawarjakha tei koktwma manmani logi logino naimwthangrok phai kokrok salaikha, logio manjakha block ni samung tangnairokbo. আমরা দিতে সময় কাগজ জমা দিতে আমরা যে কাগজ রাখিনি, ওরা নাম নাই। কেমনে তারা form fill up কেমনে ব্লকে গেছে? আমরা তো দিতে পারি না, তারা কেমনে? ইয়ান তো সিট হয়ে লাগে প্রথমে, ইয়ানে রেজিস্টার তুলে এবারে ইয়ানে পাঠায়। ওই এই মহিলা দিতে এসেছিল, ওনারও কাজের এক্সপিরিয়েন্স নাই দেখি ওনাকেও জমা রাখিনি। এইভাবে কি, কেন এইভাবে ঘোটালা কিভাবে হলো? এটার আমরা সুষ্ঠু বিচার চাই এবং এটা যাতে আমাদের জনসম্মুখে ধরে আপনারা রেজাল্ট সহ যারা প্রার্থী হয়েছেন তাদের সম্মুখে কিভাবে এটা নিয়োগ হয়েছে, এটা আপনারা এলাকাবাসী বলতে এখানে দক্ষিণ ঈশ্বরছড়া পঞ্চায়েত থেকে যারা মেরিটে ইন্টারভিউ দিছে বা যারা টিকছে তারা অফার পাইছে বা জয়েন করার লাগে তারা সুযোগ পাইছে তারা। এখন যারা পাইছে না তারার ভিতরে ক্ষোভ হয়েছে এবং তারা কিলিগা পাইছে না। এখন আমরা কইছি যে যারা পরীক্ষা টিকছে তারা পাইছে, এখন যারা টিকছে না তারা পাইছে না। এখন আমরা এই ব্যাপারে আমরা কোনো কথা কইতে পারি না, কারণ এই ব্যাপারে কথা কইতে হলে অথরিটির সঙ্গে দেখা তারা কথা কইতে হলে কইছি। এবং তারার বক্তব্য হইছে না, তারা পঞ্চায়েতে এই কথা কইব, পঞ্চায়েতে কথা কইব, পঞ্চায়েতে আইব। এখন আমি অথরিটিকে জানাইছি, ফোন করে আমি জানাইছি যে পঞ্চায়েত তালা দিয়ে রাখছে, মেরিটের ইন্টারভিউ ইয়ে যারা পাইছে তারা খুশি না। এই ব্যাপারে আমি জানিয়েছি। আচ্ছা, যে এখান থেকে এলাকাবাসীরা মানে অভিযোগ যে মানে আপনারা মানে কেউ কেউ মানুষে মানে রেগা কাজ ছাড়া আপনারা টাকা দিচ্ছেন। না, না, এমন হয় না। আপনার নাম? না। আপনার নাম কি? আমার নাম অনিমেষ রায়। আপনি কি জিআরএস? না, পঞ্চায়েত সেক্রেটারি। জিআরএস আছে? আছে, হ্যাঁ, দুইজন। Nokni dabini twi age rok mane ponchayat GS rok bai salai mani pore bo tamo sa? GRS ni chwng GRS bai salaijak, plus bokno mungsa siyan sao je upol moho se bok khlaiyo hinwi sao. Chwng bono siyan, tanile purbe chwngno je samani ponchayat secretary chwng se iri kagoj joma rwphaio, bwsa job card rok 50 dino present kwrwi hinlai larwkya. Hai tar mane sini kagoj je buke kwrwi hinlai bo larwkya ar hinwi samani. Hai bo tamni larwk tong, larwk tabuk je borokno mansi bini kagoj se thik kwrwi. Ponchayat secretary nichoi bini sabo dus tongo. Tamni bono nok swngmano bwtani arai ong. Bok tamo obo hai khe mane sal brum brum doi abo hai khe kam khai tong. Bok sal brum je khlaiya, uboni bok je nok phailai bo se andolon ma khlaiyo, tan hinlai nok phailai bo bok kono thik khlaiyo, nok seng seng khlai twi phaija. Bono aro bo uyang te nwrwi tilain thangwi arai disano ongo. On bini bai chwng bibar ongo, chwng ira o naijia, kual kaji bo naijia, chwng santi babe naio. Tani hinlai chwng iro joba somaj bha tongo, wainsa borok chwng mili tongo, joto soman odhikar naio. Bini bai tani arai disa ong chini ponchayat la sob somoi. Chwng bono si bono san nang. Nok hwnkhe tabok jora nono kaisa phai rok kok rwrwk khorwi? Chwngno kunu phaiya, keha bo kok rw phai jiho. Sobo phai nono je noni dabino lagwi kok rw khle nok o chobano mane yakarnai? Chwngno je iro phanya chini je Upol Mohor je tongnai, BDO sa tongo, SDM tongo, tam plus ponchayat je chalo khlainai bok tongo, bok jodi phaiya i korokno somosya no somadhan khlai phlai chwng mane nai. Nok koitani simi tala rwmani? Chwng bono 10 tani simi tala rwmani. Nini mung khe? Ani mung halai Iramoti Tripura. Bo ponchayat le? Saur Isachara. Bo block le? Jolaibari. Under chini sir, chini ponchayat je rega ni je merit ni niyok khlaimani, bo beaini niyok khlaimani chwng bono maniyani bagwi chwng ponchayat ni bondo khlaio. Tani hwnlai purbini je chwngno bigyopti rwjak tongo, job card pura present nangnai, 50 khlaijak nangnai, plus 50 din khlaijak nangnai, plus sidro job card ro bumung tongani nangnai. Main tabok norok tamo nai? Tabok chwng main naio je tabok je job je merit je sarokmani, bo je chini posondo mote ongjakya, bok je manmani, bongni bektigoto bhabe bok rwjak, tani hwnlai bongni kuno kajni experience bo kwrwi, maha bo khlaijakya bok, boni job card ro bumung tongphano bo kuno kam hwnwi se khlaijakya. Norok mane koitani sini abohai mane tala rwi tongkha oro? Chwng bono joto din chini dabi no jate puron khlaijakya, joto din chwng jate chini je naimani no chwng jesik din bondo khlainai chwng, chini dabi no je puron khlai phaidi halai. Chwngno je mono je samung no je gam khlainai nangthwng, tani hwnla sob somoi chini ponchayat halai omni arai ongo, arai disano ongo, nokbo je channel je khlainai nok thina mano, tani hwnla chini je jaga pha ongthwng, nok ongthwng, twi ongthwng, latrine ongthwng, je phao chwng andolon khlaijala mansi manja. Chini bagwi tani arai ong, chwng bono naio. Nokbo party ni torof theke? Chwng kuno party ni torof theke dia, tani hwnla chini gram ni chwng bini bai naio chwng. Chini odhikar no chwng naio. Tabuk jora mane ponchayat bisingo mane tangphang rok phaijak de? Phaijak. Sobo sobo tongo bisingo? Ponchayat secretary tongo, aro GRS tongo, plus GRS to kainwi tongo, aro baire kaisa tongo, chwng bono habrwjakya. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampao no. Nogo tongtwi twino, haba nogo tongtwi twino eba jephuru swrapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi, abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking. Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001. Kokduk number 8575103002/8258037592. Email debbarmanayantara@gmail.com. Jerwngni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikuma o kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongseni baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kwar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Tini bai 24 bisi swkang, tini hai salano Kamalpurni Dholai Twima amchaio yaksi hapangni montri sabhani adong Bimal Sinha NLFT rok bai kogwi butharjakmani. Tini bai phil 24 bisi swkang, tinini omo hai salano Kamalpurni Dholai Twima amchaio yaksi hapangni montri sabhani adong Bimal Sinha NLFT rok bai kogwi butharjakmani. Tini bai phil 25 bisi wngkha, a salno muitu khaino borom yapharlaikha yaksi bodolni adongrok sangrong salo Bubagra Khor agulni yaksi bodolni habanogo. Manjakha yaksi bodolni haste tangphang Jitendra Chaudhary khobwi kubuni adongrok. A salo thwi thangjak Bimal Sinhano mangpilio khumriwi borom yapharlaikha yaksi bodolni adongrok. Aboni ulo kokdamno thangwi haste tangphang sakha, tini bai 24 bisi swkang Bimal Sinha butharjakmani a salno muitu khaino tini omo hai samung bwtang yakon harjakha. আজ থেকে ঠিক 24 বছর আগে আজকের এই দিনে কমলপুরের ধলাই নদীর পাড়ে আভাঙ্গাতে আমাদের তৎকালীন রাজ্য মন্ত্রিসভার অন্যতম সদস্য, শ্রমিক নেতা, সুলেখক এবং সুবক্তা, এ রাজ্যের প্রায় সমস্ত অংশের মানুষের অত্যন্ত প্রিয়, প্রিয়জন কমরেড বিমল সিনহা এবং তার অনুজ ছোট ভাই বিদ্যুৎ সিনহা, তাকে এনএলএফটির সন্ত্রাসবাদীরা গুলি করে হত্যা করে। আজকে তার 25তম শহীদান দিবস সারা ত্রিপুরা রাজ্যে আমরা শ্রদ্ধার সাথে প্রতিপালন করছি। আজকে 24 বছর বাদে যখন আমরা তাকে স্মরণ করছি, আজকে ত্রিপুরা রাজ্যের রাজনীতিতে কমরেড বিমল সিনহার যে এই আত্মবলিদান, এটা অনেক কিছুর যে সাক্ষী রাখে এবং অনেক কিছু যারা এই রাজ্যের শান্তি, সম্প্রীতি, উন্নতি, উন্নয়ন এবং সবচেয়ে বড় কথা হলো বিভিন্ন জনগোষ্ঠীর মধ্যে যে সংহতি, এটাকে যারা চায় না, বিকল্প কর্মসূচির রাস্তায় ত্রিপুরা যে উন্নয়ন যারা চায় না, তখন তারা কীরকমভাবে প্রেরণক ছিল এবং সেই চেহারাগুলো আজকে যে সমস্ত শিবিরগুলোতে দেখা যায়, খুব ভালো ভালো কথা বলছে, কেউ বলছে। Tiprasani samung bwchawi kha TSR 12 nong battalion ni jawan rok. Tiprasani samung bwchakha 12 battalion ni assistant commandant tei TSR jawan rok. Tini sangrong salo Guwahati sa bwkhakste Jogobondhu ADC village ni Rabanpara o 12 nong battalion ni luajwng bai kaisa sak hamno twi panda khlaijakha Rabanpara SP rwngnogo. Coronavirus wngmani bisingnwini ulo hasteni TSR jawan rok Riyang hodani lukurokni samung bwchakha hinwi Rabanparani Tiprasarok belaino tongthok laijak. Asalni pandao Jogobondhu sak hamdokni khoroknwi sak nainai sak nai magna bithi baraibo bakha. Sak nainai Doctor Sunirmal Debbarma sakha, pandao khorok doksi hai sak naijakha, phiyaba kwbang kuk cherairokni bisingono diarrhea tei kolom kwsani bemar manjakha. Asalni pandao manjakha 12 nong battalion ni assistant commandant David Chaudhary, Gonatisa bwkhasteni SDPO Dosiram Riyang. Sydney doctor? Doctor দেখাইছেন? ওষুধ পাইছেন? আমার আগে। ওষুধ পাইছেন নি? পাইছি। তো এই শিবির জিনিস আপনার কেমন লাগছে? ডাক্তার দেখাইছেন, ওষুধ পাইছেন, কেমন লাগছে আপনার? ভালোই লাগছে? কারা করছে এটা জানেন নি? কার থেকে করেছে শিবির? টিএসআর। টিএসআর থেকে। डॉक्टर सुनिर्मल देबबर्मा, यहाँ पे हेल्थ कैंप हुआ है रावणपारा में, जो organised by 12 battalion TSR के द्वारा है। तो आज हम यहाँ पे हेल्थ कैंप करने आए हैं। तो करने के बाद हमें अच्छा भी लग रहा है कि पहले तो मैं TSR 12 battalion को धन्यवाद बोलता हूँ कि हमें बुलाने के लिए और यहाँ पे रूरल में अंदर में कितना किसको क्या तकलीफ है, ये भी हमें देखने का सौभाग्य मिला। तो हम यहाँ आए के बाद हम मरीज देखने लगे तो मरीज को किसी किसी को बुखार का बीमारी है, किसी किसी को डायरिया का बीमारी है, किसी किसी को जुकाम है और किसी किसी को बदन दर्द, सर दर्द ये सब है, खांसी भी है किसी किसी को। तो हमने सब तरह मरीज तो पाए हैं यहाँ पे और हमने बहुत अच्छे से भी देखा है। यहाँ का लोग हैं, हमसे अच्छे से बात किए और यहाँ पे हम अभी तक तो लगभग हम 45 या 50 मरीज को देख चुके हैं। बाकी शायद बाहर और 40-50 हो सकते हैं या फिर 30 लोग हो सकते हैं। तो हम कोशिश करेंगे इस हेल्थ कैंप को जितना अच्छे से किया सर, आपको यहाँ पर जो टीम अपना मेडिकल किया है, तो यहाँ पर कोई मलेरिया रोगी मिला है, पेशेंट मिला है? अभी तक तो मलेरिया का कोई भी बच्चा यहाँ तक अभी तक नहीं मिला है। अगर हमें लगा कि ये मलेरिया का मरीज है तो हमने किट भी लाए हैं आज, मलेरिया का किट। अगर हमें लगेगा तो हम उसको Tini sangrong salo 26 Ashrampari TWF ni salsani seminar khlaijakha Champahati City City Hukmu Hall nogo. Tini sangrong salo 26 Ashrampari TWF ni salsani seminar khlaijakha Champahawar City City Mukumu Hall nogo. Aro thangwi manjakha TWF ni Central Vice President Binomala Debbarma, Tipra Motha Khowai District ni Working President Trijit Debbarma, YTF ni Working President Rosmi Debbarma, TWF Block President Rima Debbarma, Vice President Subal Singh Debbarma tei kubuni adongrok. Hwnkhe Rima Debbarma, ang kaisa TWF block, 26 Asrambari Block Committee ni President. Hwnkhe chwng tini chini kaisa salsani seminar khlaikha. O seminar o belai kaham no nukjakha. Chini bukhukjwk song jotono phaibaikha, phai manjak phaibaikha. O seminar no chwng next time o seminar khainai thangkha hwnkhe teibo kwbang khai chwng step nalai tongo. O step no chwng joto bukhukjwk songno no o message no rina muchungo. Belai kaham no wngkha tini je khaimani hwnkha hwnkhe, next time khaiphuru hwnkha hwnkhe teibo kaham khe khailai mano. Amono twi no ang chini bukhukjwk songno message rina nai. Tei chini bubagrano khulumung yapharo, ang kok sanani swkang. Oro hwnkhe chini Tipra Mothani TWF kaisa saka songothon, 26 Asrambari kaisa block committee TWF ni nuajijak oro, chini block committee ni seminar TWF ni kaisa songchajakha. Tai oro bwrwi rok phai manjak phaikha, belai no kaham wngkha program tini. Asa khaio bwskang Bidhan Sabha chini bubagrani naharmungno chwng imangno chwng mukthang khlainani, tabuk aboni bagwi bwrwi rok jotono already jotono kha kwrak bai tei kha kuphur bai jotono pal baksa khaiwi bwrwi rok samung tangnani abo hai tini nukjago tei bwrwi rok thansani bisingo. Tinini khobor koktwma amswkno, ulni khobor koktwma nainani bagwi joy.